Mau kemana? Ngurus rekening almarhum bapak. Mau diapain? Ketika nasabah ada yang meninggal, ahli waris harus mendatangi bank untuk mengurus rekening nasabah supaya bisa dialihkan ke ahli waris. Kalau tidak diurus dalam jangka waktu tertentu, ataupun tidak ada ahli waris dari almarhum, maka sesuai dengan KHI, kepemilikan harta akan jatuh ke aja kriteria dulu sama sekarang beda. Masih sama kok. Apa? Baik, sopan, pinter, rajin kerja. Masih nyari yang gak ganteng? Kalau dapat yang baik, sopan, pinter, rajin bekerja, ganteng, alhamdulillah banget. Masih bisa disesuaikan lah ya. Maksudnya? Enggak. Pinter. Anto makannya habis nih, diminum dulu nak. Oke. Nih Anto udah habis, sekarang gantian. Bibu yang makan ya. Mau Anto suapin Bibu? Gak usah nak, Bibu kan udah gede, gak perlu disuapin. Bibu pinter. Iya dong. Iya. Makan lagi, Bab. Iya. Kok lagi sih? Tadi kan nemenin Anto, sekarang nemenin Bibu. Kagak usah ditemenin, gue bisa sendiri. Terus gue ngapain? Kerja. Ini gue pengen kerja bantuin lu, lu larang. Jangan kerja sama gua, lu kerja sama orang lain, biar digaji. Oh, maksudnya gue cari kerja? Iya. Iya, gue jalan. Kenapa jadi lu yang salim sama gua? Kebolak. Ada juga gua yang salim sama lu. Maaf, habis gua kadang suka pangling. Lu ibu apa bini gua? Ngomelnya percis. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Bang. Habis Habis makanan aku. Bibu masakannya mantap. Oh ya. Alhamdulillah. Yaudah. Sekarang Bapak ngojek ya? Ya. Tok, bantuin Bapak berdiri. Gak bisa, Bab. Bisa. Tarik. Gak bisa. Masa sih gak bisa? Bisa. Gak bisa. Babab, ah jangan disengin anaknya terus, ah. Bisa. Antum pakai tenaga dalam. Gini, tarik napas. Keluarin. Tarik napas. 1, 2, 3, tarik. Dua tangan, dua tangan. Ah, berhasil. Hore. Ambil jaket Bapak, ayo. Aduh, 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 aduh. Itu bukan sih? Kayaknya sih ya. Mbaknya ngapain di situ? Mau beli? Bener mau beli? Mau nanya dulu, ini bener kan tempat nasi uduk yang kemarin viral di internet? Yang mana? Yang ini. Ah, iya, bener. Itu nasi uduk saya di sini. Mas-mas gondrongnya kemana ada ya? Kopi, kopi. Kopi. Kopi, kopi. Kopi. Bang, mau kopi? Kayaknya gue mau jualan kopi aja. Sayangan saya dong. Mungkin. Pasti dong. Gue kan belum tahu jadi jualan kopi apa kagak. Jadi intinya mau jualan apa enggak sih? Tergantung modal jualannya berapa. 10.000 aja. Makasih ya. Sama-sama. Nyari apaan, Mbak? Enggak. Nyari mas-mas gondrong mau ketemu. Ih, kok ngomongnya gitu? Kan emang kamu mau ketemu. Oh, nyari laki saya. Benar suaminya? Iya. Suaminya kemana? Lagi pergi. Kenapa iya? Gua terancam batal jualan kopi. Belum mulai udah batal. Gimana mau mulai? Duit bakal modalnya juga kagak ada. Ya, wassalam. Siap gerak. Cang kanan gerak. Tegap gerak. Berhitung mulai. 1, 2. Lapor, apel siaga siap dilaksanakan. Laksanakan. Siap laksanakan. Istirahat di tempat, gerak. Selamat pagi, Selamat pagi. mahasiswi-mahasiswiku. Hari ini kalian akan melakukan kegiatan kuliah kerja nyopet yang apabila disingkat maka akan menjadi KKN tanpa saya. Hanya kalian berdua. Saya sudah mencontohkan bagaimana cara mencopet yang baik dan benar sesuai dengan SOP yang sudah saya tetapkan. SOP yang saya tetapkan tiada lain tiada bukan merupakan singkatan dari standar operasional pencopetan. Paham? Paham. Halo? Iya, aku keluar sekarang. Bu. Dek, panggilin ibu dong. Bu, Kang, Ibu sama Bunga berangkat dulu ya. Mau kemana? Ngurus rekening almarhum Bapak. Mau diapain? Ketika nasabah ada yang meninggal, ahli waris harus mendatangi bank untuk mengurus rekening nasabah supaya bisa dialihkan ke ahli waris. Kalau tidak diurus dalam jangka waktu tertentu, ataupun tidak ada ahli waris dari almarhum, maka sesuai dengan KHI, kepemilikan harta akan jatuh ke negara. Oh gitu. Siapa tuh di luar? Bobby mau jemput. Lama banget sih. Sabar. Karina mana? Dalam. Eh, Bobby, Brahma. Sebentar ya, Karina lagi ngunci pintu. Iya. Maaf Bob, lama. Bobby udah bete tuh kak, bilang kakak lama. Sabar sih. Sabar kok. Nggak sabar tuh. Emang mau ketemu siapa sih di kafe? Enggak. Takut Karina telat. Kak Karin mah bos, nggak apa-apa kalau telat. Iya justru bos tuh harus ngasih tahu yang baik ke pegawainya dong, jangan datang telat. Bilang aja mau ketemu si itu. Siapa? Mau disebut. Bunga, gerobak udah datang. Ya, Bu. Karina, Bobby, pamit dulu ya. Iya. Iya. Dah, Bob. Salam ya buat Karina helm. Adek kamu usil banget. Biarin dia usil. Daripada sedih mulu. Udah. Udah, yuk. Kang, Mang Ojak mana? Justru saya yang mau nanya sama Bang Pandu, ojak mana? Lah kan saya baru datang, mana saya tahu Bang Ojak kemana? Dari tadi saya datang, ojak belum ada. Berarti Bang Ojak belum datang. Atau mungkin ojak lagi ngojek, jadi belum datang. Kar, doain ya. Aku lagi nyicil nyusun laporan. Biar cepet kelar, sidang, wisuda deh. Amin. Habis kelar mau S2 nggak? Orang kayak aku mah lebih butuh kerja dibanding S2. Kalau mau kenapa enggak? S2 kan cuma butuh waktu 1 sampai 2 tahun. Lebih sebentar dibanding S1. Banyak kok yang ngejar S2 sambil kerja juga. Aku lulus S1 aja lama, ini S2 lagi. Kalau kamu nggak mau S2? Aku kan udah kerja. Kan tadi kamu sendiri yang bilang bisa ngambil S2 sambil kerja.